Platkukoj hejmfaritaj. Plej da homoj amegas platkukojn. Kaj ĉiuj scias ke la platkukoj hejmfaritaj estas la plej bonaj. Sed iom da homoj eble ne scias kiel ilin hejmfari. Do en tiu ĉi video mi montros al vi kiel fari hejmfaritajn platkukojn, uzante mian propran recepton, kiu kreas 4 platkukojn. Do ek al la kuirejo. Unue ni devas elpreni nian ekipaĵaron. Ni bezonas unu pesilon, unu grandan bovlon, unu mezgrandan bovlon, unu malgrandan bovlon, 2 tasan mezurkruĉon, unu ŝaumigilon, unu ĉerpilon, unu spatelon, unu kuleron, unu forkon kaj kompreneble unu platan paton. Por la ingrediencoj ni bezonas farunon, sukeron, bakpulvoron, salon, ajnan lakton, bastonon da butero kaj unu ovon. Nun ni ekmezuru la ingrediencojn. Surmetu la mezgrandan bovlon sur la pesilon kaj flanken meti la grandan bovlon. Unue ni bezonas mezuri la farunon ĝis 144 gramojn. Poste enŝuti ĝin en la grandan bovlon. Sekve ni bezonas la malgrandan bovlon kaj mezuri 1 gramon da salo kaj 6 gramojn da bakpulvoro. Sekve ni tranĉu la buteron por mezuri 14 gramojn da butero kaj enmeti ĝin en la malgrandan bovlon. Poste ni bezonas mikroondigi ĝin ĝis ĝi faniĝas. Sekve ni uzu la 2 tasan mezurkruĉon kaj mezuru 175 gramojn da lakto. Sekve la butero kaj la ovo. Uzu la forkon por miksi ĝin ĝis ĝi estas plejparte unuigita. Ni prenu la ŝaumigilon kaj miksi la sekaĵojn kune. Poste ni enŝultu la malsekaĵon en la sekaĵon kaj per la ŝaumigilo denove ni devas miksi la sekaĵon kaj la malsekaĵon ĝis ĝi fariĝas dika pasto. Ni povas forigi la ŝaumigilon parenteze. Kaj laste, sed ne malgrave, ni bezonas elpreni la ĉerpilon. Sekve ni bezonas antaŭvarmigi ĉe meze altvarmo la paton kaj surmeti iom da butero. Ni ŝmiru la buteron sur la surfaco de la plato por krei maldikan tavolon da butero. Kaj nun ni bezonas atendi ĝis la varmo fariĝas 350 gradojn Fahrenheitajn aŭ 176 Celsiajn. Tio ja pasigu 5 minutojn. La butero ŝaŭmu kaj tiel vi scios ke ĝi pretas. Kaj do per via ĉerpilo elĉerpu iom da la pasto en la paton. Sekve ni devas atendi ĝin kuiriĝi tute proksimume 5 minutojn. La flankoj de la platkuko ne plu estu likva. Ankaŭ la surfaco ŝaŭmu iomete. Per nia spatelo ni povas renversi la platkukon. Post 2 minutoj ni povas per la spatelo movi la platkukon al la telero. Sekve ni ripetas por la cetero de la pasto. Ni povas ŝmiri iom da butero sur la platkukojn, sed se la butero estas freŝa kaj ankoraŭ malvarma, vi povas surmeti ĝin sur la platkuko kaj inter la platkukoj. Kaj ne forgesu la siropon. Kaj nun ni ĝuu la bongustegan hejmfaritajn platkukojn.